Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 7, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Matupi khuapi ah thilphur mawtaw pawl an lutsuak thei sal zo ih thil man a tla sal zo. Vaphai tikua ah nauhak pahnih an fen that. Namunta khua do awknak ah Meitei tapung ralhmai hruaitu telin minung paruk an thi. Cianta khua do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung panga an thi. Tayet peng ah ralbawi pakhat telin minung 19 an thi. Ralhrang lawng an kap alh timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Matupi khuapi ah thilphur mawtaw pawl an lutsuak thei sal zo ih thil man a tla sal zo. Chin ramkulh Matupi khuapi sungah thilri phur mawtaw pawl an lutsuak rero zo ih thilri man khal a tla sal zo, tiah khuami pawl in an sim. Ralhrang Commission in Matupi khuapi ah emergency an phuan hnu kilhim awknak hrangah tiin MRO CDF Matupi in lamzin an khar sung ih thil man a kai ciamco lawk nain tu ahcun a kelten a si sal zo. Tucun nitin deuhthaw in mawtaw lutsuak a um ringring thlang. Lamzin an khar lai ahcun thilri an cem thluh ih thilri man a kai ciamco lawk. Asinain tu ahcun Matupi khuapi sungah arcang pakhat 70,000, siti ṭikal 60 20,000, datsi liter khat 8,000, purun sen cuai khat 20,000 a si. Matupi peng ahcun Mindat Matupi lamzin le Kankaw Rejua Matupi lamzin hi a hleice in kan zawh ih Matupi lamzin an khar a si ahcun khuate lam pawl tiangin an tuar phah. Curuangah Matupi lamzin an khar cun mipi kan harsa tuk. Mitin kim in kan zawh bikmi lamzinpi a si. Cun Mizoram lam ihsi khalin thilri ṭhenkhat a rung lut ve ih siti, alu, kalape, rangva le sang a phunphun an rung lut ve, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Vaphai tikua ah nauhak pahnih an fen that. Sakai ramṭhen Lairawn Kalemyo Hmunlai veng ihsin Karmel tlang kai ding ih feh kum 10mi nunau nauhak pahnih cu September ni 6 zinglam nazi 7 hrawngah Vaphai tikua an tan lai ah an fen that, tiah ruanghawltu pawl in an sim. Karmel thlacamnak tlang kai dingin Hmunlai veng ihsin nunau nauhak pathum an feh. Tlawngpi lai ah thlacamnak tlang kai dingin an sawm aw. An inn lam pawl hman ṭhaten an sim thei lo. Saikhua heilan Vaphai tikua an thlen ah tidai rak ṭhang tuk. Curuangah pakhat cun a tan ngam ve lo. Pahnih in an hei tan ih an fen that. An ruang pawl cu zanlam ah an hmu, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Tidai tan ngam ve lotu hi sun nazi 1 hrawngah inn ah a rung thleng ih thuhla sim fiangin an sungte pawl le vengsungmi pawl in Vaphai tiva tluan ah an hawl cih hngal. Pakhat tu hi Kali Pirota lamzin ih um Vaphai lilawn thlang ah an hmu. Sizung an panpi hngal nain an run thei nawn lo. A dang pakhat tu cu lilawn sak lam lungto ih dawlmi tikhua ah an hmu, tiah ruanghawltu pawl in an sim. Nunnak liamtu pawl cu Mai Cingsan Nuam kum 10mi le Mai Nuam Lam Cing kum 10mi pawl an si ih bulpak tlawng pakhat ah tlawngkai rero lai an si. Tidai an tannak le an ruang pawl an hmuhnak Vaphai lilawn karlak hi peng 3 tluk a si ih tiva tluan zaten theitawk in an hawl, tiah ruanghawltu pawl in an sim. Kalemyo zumtu pawl in thlacamnak ih an hmanmi Karmel tlang cu Kalemyo kiang Chin ramkulh ramri um a si. Ke thawn cun tlanghnuai ihsin peng 2 le hret hrawng a si. Hmunlai veng ihsin Saikhua kiang ih um Vaphai tikua hi peng 2 le hret hrawng a si. Vaphai tikua cu lihong luannak bik a si ih curuangah furpi ahcun tidai a khoh thei tuk. Nauhak cu rel lo upa hrang hmanah tan ol lo tuk a si. Tantami sungkua pawl Pathian in hnem cio hram seh. Namunta khua do awknak ah Meitei tapung ralhmai hruaitu telin minung paruk an thi. Sakai ramṭhen Tamu peng Namunta khua ih do awknak ah Meitei tapung ralhmai hruaitu telin ralhrang Meitei tapung le Biusawṭhi cawrawi minung paruk an thi ih ruang pahnih an long ngah, tiah PDF palai in Zalen Media a sim. Kan dung August ni 30 ihsi khan mipi ralkap pawl control mi Namunta khua ah Kawl ralhrang pawl in hmunram an rak nor. August ni 30 zing ihsin ralhrang in hmunram in rak nor. Ni 6 sung rori nasa ten kan kap aw. Meitei tapung ralhmai hruaitu telin ralhrang Meitei tapung le Biusawṭhi cawrawi minung paruk an thi. Cu pawl lak ihsin an lak thei lomi mithi ruang pahnih kan long ngah. Ralthuam hremhrei khal ṭhenkhat kan long ngah. Vanzam in bom vei 11 in thlak ih bom 35 lenglo an hmang. September ni 4 ah Namunta khua kan la ngah sal, tiah PDF palai cun a sim. Atu vekin mipi ralkap pawl control mi Namunta khua ah hmunram rak nortu Kawl ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in ni 6 sung rori cawl lo le thathlah loin an rak do thei ruangah September ni 4 ahcun tuarnak neknek in dung an sip sal. Cutin dung an sip hnu September ni 4 sun nazi 12 hrawngah ralkap kawngsil in vanzam an rak hmang ih Namunta khua ah bom 30 hrawng le Khuahmun Nuam khua ah bom paruk hrawng an thlak, tiah hmunram um pawl in an sim. Cianta khua do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung panga an thi. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlang lam Chin ralkap pawl control mi Cianta khua ah Kawl ralhrang lam in hmunram an rak nor ih do awknak nasa tein a suak, tiah ralhmaituang pawl in an sim. Kali Kankaw lamzin ih um Cianta khua ah ralhrang Biusawṭi le Pitusit cawrawi mipum 200 rual lai in September ni 5 zing ihsin hmunram an rak nor ih do awknak a sosang. Do awknak hi cu a um ringring ko. Ni 5 zing ihsi cun a burpi in an ra ih do awknak khal a sosang deuhdeuh thlang. Tuiṭum do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung panga lenglo an thi ih hriamhma ngah khal minung 10 lenglo an um. Kanmah ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha ṭhenkhat in hriamhma an ngah ve. Ralkap kawngsil in December thla ih an tuah tummi hrilawknak ding hrangah Kali Kankaw lamzinpi control thei dingin hmunram rak nor an si. Ralkap kawngsil hin an sunzomi pawl lakir sal dingin ralkap tamtuk an rak hmang ih hmunram an rak nor. Hitawk lam khalah hrilawknak tuah thei dingin hmunram ciah neh thei an tum, tiah PDF palai cun a sim. Kali peng thlang lam ih Cianta khua cu CDF KKG Major Operation hmin in mipi ralkap ṭangrual pawl in kan dung April ni 12 ih an lak ngah zomi a si. Tayet peng ah ralbawi pakhat telin minung 19 an thi. Makui ramṭhen Tayet peng ah hmunram nor ralhrang le motor rual pawl an rak do ih Kawl ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung 19 an thi, tiah United States of Burma Army ṭuanvo neitu an sim. Mani September ni 6 sun hnu nazi 2 le minit 11 hrawngah Tayet peng sung khua 10 lenglo hmunram nortu Kawl ralhrang mipum 80 rual cu mipi ralkap pawl in Ngiangwai khua le Ṭat khua karlak lamzin ah an rak kap. Hi ṭum do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung 16 an thi ih mithi pawl ah nunau ralkap tla an tel ve, tiah ralhrang palai in media a sim thei. Cuih ralhrang pawl cun Tayet peng sung ih Sanle khua, Kangitcia khua, Chinkung, Acisa, Punci, Alat le Zitaw, Maciyung, Tampheyakai, Pauphiu, Tazi, Suipankai le Ngiangwai khua ti pawl ah ni 5 sung an caam ih mipi neihmi thilri pawl la in four motor pathum in Kapasa 12 ah nitin an hei phur. Cutivek thotho in September ni 6 zanlam nazi 4 hrawng khalah Tayet Minhla lamzin ah Kapasa 12 hrang thilri pawl rak phurtu truck motor pi pali, kilhimnak laksaktu ralhrang 40 hrawng tomi ralkap motor pahnih le hmailam ah hmunram thingthlai feh motorcycle panga khal mipi ralkap pawl in Tayet peng Tazikauh khua kiangah an rak kap. Hi ṭum khalah ralhrang pathum a hmun rori ah an thi ih mipi ralkap pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl hi mipum 80 hrawng an si, nunau pawl khal an tel. Tayet peng Ngiangwai khua le Ṭat khua karlak lamzin an thlen zawngah kan rak kap. Do awknak ah ralbawi pakhat telin mipa 14 le nunau pahnih a hmun rori ah an thi tiin sunglam thuthup kan thei. Tayet Minhla lamzin ihsin Kapasa 12 hrang thilri rak phurtu motor rual kan donak khalah ralhrang pathum a hmun rori ah an thi, tiah PDF hotupa cun a sim. Ralhrang lawng an kap alh. Kachin ramkulh Bamaw khuapi ah ralkap thazaang, ralthuam hriamhrei le ralsin pawl pe ih ra tlung saltu ralhrang lawng rual pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. September ni 5 zinglam nazi 8 hrawng ihsin vanzam kah bomnak thawn Bamaw khuapi in an rung tlung sal ih Sinkhan kiang an thlen zawngah mipi ralkap pawl in lawng pakhat an kap alh, tiah Kachin thuthang hram in a sim. Lawng rual 11 lak ihsin paruk an rung kir sal ih mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. Lawng pakhat an kap alh ih lawng dang pawl in an hnuh cop. September ni 6 sun nazi 12 hrawngah Waima an thleng thei, tiah thuthang hram cun a sim. Tuiṭum in rak domi ralhrang lawng rual pawl cu July thla sung ih Manli khuapi Kowan lawng colh hmun ihsin lawng 20 thawn Bamaw khuapi tiang tiva kap tluan ih ralhrang kem pawl ah minung thazaang, ralthuam hriamhrei le ration pawl pe ih rak kirsaltu pawl an si. Irrawaddy tiva tluan ih an feh lai khalah KIA le PDF ṭangrual pawl in lamzin tluan in an rak do ih lawng pali rori an kahsiatsak thei. Ralhrang lawngrual pawl Bamaw khuapi an thlen hnu ihsin Bamaw khuapi sung khalah do awknak sosang ciamco ih ralkap kawngsil in battalion pathum lenglo an lawng thei sal, tiah thuthang hram cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.